Silencio, por favor. Que bonito, eu xa estaba desexando que chegase decembro, porque xa tiña unhas ganas tremendas de volver tomar turrón e mazapán. Dis, turrón e mazapán, mira, mira que teñen preparados os alumnos de primeiro e segundo de primaria na compañía de algúns alumnos de ESO.